This is number 20 Shop I channel. We are here at Loftus Stadium, Mamelodi Sundowns, North Cape Town City 1. My brother, what's your name and where do you come from? Ngobo. Na Beni. Yeah, wampitsa buki ba banjang. Kitsine. Yeah. Ke tlhakele go Makapastad. Yeah. Village, ne? Yeah. And then Ko Makapastad o kae? ko Makapastad go na le ke Makapastad. Go na le branch ngwe re nya go e bula. As a branch batho ba botle ba ga Mahamaskrala. Ba Fadibeng. ya Kwadibeng, Matibestata, Bertaga. Re teng. Irang ngamko because of the supporters of Sundowns so aditi. Yeah. Sundowns ya win. I want to say Maure at least next season le push le wule the brand. So how do you feel about the game ya Fanda? Ka jeno o tsi nne celebration game ne. Yeah. Mara ntse re tsanya ke. Re tsanya ke lose. Wa bona? Ya go celebrate sa. Ba re breakile go vision. Le re ntse re potora. Rale na le mo. Wa ntla re potora re tombinto. Mapita. Apita tingla di na yo di tombinto. Wara arkhawata ka last game. Mara ntse celebration game. Ka jeno re tlo celebrate bro. Ka re tlo monyanyeng. Whatever ntong le ntse irahala. Ra jong re tabile. Re sa tabile. Arauka botlhoko brawa. At least la celebrate ya wale monate. Yeah, are monate brawa. So do you think you wanna beat Pirates ka di one? Obvious. Yeah. Wa ba itse ba lo re ke dijo tsa rena. Yeah, ba pelantsa ba lempoketeng. So ngane ba ka se rope. Are monate. No, thank you. Yeah. Thank you very much. All the best ka di one. Yeah, ay monate brawa. Tara. Es barno.